Helo, Ceri dwi ar hyn o bryd yn gweithio efo tîm adnoddau cymunedol yn ardal Arfon. Dwi'n gweithio efo pobl hŷn sydd efo gweiledd, anabledda corfforol neu ddementia. Dwi'n teimlo fod gallu cyfathrebu efo yr unigolion dwi'n gweithio efo nhw drwy i dewis iaith nhw mor bwysig, a dwi'n meddwl bod gweithio yn ddwyieithog yn holl bwysig mwyn rhoid y cyfle i defnyddio'r gwasanaeth gallu siarad efo chi yn ei iaith gynta, yn y iaith maen nhw'n ddewis, yn y ffordd maen nhw'n dewis. Haia, Chloe Roberts a dwi'n gweithio i Gyngor Gwynedd fel swyddog llesiant a cydlynydd partneriaeth iechyd a lles Gwynedd. Mae'r gallu siarad Cymraeg ac yn ddwyieithog yn y gweithle yn bwysig iawn i fi, o sgwrsio efo cydweithwyr, i gynnig gwasanaeth drwy gyfrwng y Gymraeg neu'n ddwyieithog i'r cyhoedd. Mae'n helpu o ran gwneud cysylltiadau o ddydd i ddydd, a mae'n braf hefyd cael y rhyddid i sgwrsio a thrafod yn yr iaith. Wyt ti'n teimlo yn fwy cyfforddus i drafod yn efo? Helo, Mark Bentham ydw i, a dwi'n myfyriwr gwaith cymdeithasol ac ar y funud dwi ar leoliad gyda'r tîm maethu Gwynedd. Rhan o rôl fi ydy recriwtio, asesu, hyfforddi a cefnogi gofalwyr maeth i creu cartra diogel i plant a pobl ifanc. Mae gallu siarad Cymraeg a fod yn ddwyieithog yn helpu mi i allu cyflawni egwyddor active offer Llywodraeth Cymru i rhoi gwasanaeth Cymraeg i bobl heb i nhw orfod gorfod amdano fo. Mae'n rhan bwysig iawn o gwaith cymdeithasol ydy ennill perthynas o dryst gyda pobl, a mae gallu cyfathrebu efo nhw yn y iaith maen nhw'n gyffyrddus efo yn help fawr i llwyddo hyn. Helo, Gwenno a dwi'n gweithio fel cydlynydd yr ymgyrch Gofalwn Cymru yma yn y Gogledd. Dwi'n gweithio o Wynedd reit ar draws i Wrecsam, lle mae'n ardal cweit eang, a mae yna lot o anghenion iaith gwahanol lle. Felly dwi'n meddwl bod y ddwyieithog yn bwysig iawn yn fy rôl i. Dwi hefyd yn meddwl gan helpu pobl gyda penderfyniadau gyrfa a helpu gyda dyfodol unigolion. Dwi'n meddwl bod o hefyd yn bod yn bwysig fod yn ddwyieithog. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod gen pobl yr opsiwn i fynegu hunan yn eu mamiaith neu'r iaith maen nhw yn teimlo fwy o cyfforddus yn siarad lle. Mae dewis eich dyfodol a'ch llwybr gyrfa yn amlwg yn benderfyniad mawr, felly mae'n amlwg yn bwysig i fod yn gyfforddus wrth wneud eich penderfyniad.